Lepi paarilisega kokku, kumb teist vee all sõrmi näitab ja kumb loendab. Seejärel sukelduge koos vee alla. Hoia silmi lahti ja vaata, kui mitut sõrme paariline sulle näitab. Tõuske koos pinnale ja pilgutage silmad kuivaks. Las vesi voolab näolt ise maha. Ütle paarilisele, kui mitut sõrme sa nägid. Nüüd vahetage rollid.